Yesu akwiye kudusanga. Yesu lazima tukute. Turiko turarimbura ijambo. Tuko tunatafakari neno. Mu gucungura umwanya. Kwa kukomboa wakati. Turirimbure ku murango no mwijoro. Tulitafakari usiku na mchana. Yesu akwiye kudusanga. Yesu lazima tukute. Tuli mu masengesho. Tuko ndani ya mafungo maombi. Tusenge. Tunaomba. Tuisonzeshe. Tufunge. Haba ku murango. Iwe mchana. Tusenge. Tuombe. Mwijoro. Usiku. Tusenge. Tuombe. Mwijoro tukwiye kugwiza inkomezi. Lazima tujae nguvu. Kubera mwijoro. Tumultiplie nguvu sababu usiku. Satani wachagwiza inkomezi. Shetani naye anamultiplie nguvu. Barasinziriye. Huwa anajua wanalala. Bariko baragona. Wako wanalala. Akarara arakora ibintu kuri twe. Analala anafanya mambo yake juu yetu. Satani afise umwete mwinshi mwijoro. Shetani anabidia mingi usiku. Kubera baziko benshi basinziriye. Sababu anajua wengi wanasinzia. Gerageze tube maso. Tujitahidi tuwe macho. Mwijoro cyane cyane. Usiku zaidi. Tusenge. Tuombe. Mwijoro. Usiku. Tulimbura ijambo. Tutafakari neno. Duteramira igihugu. Tuveye juu ya nchi yetu. Duteramira ishenge. Tuwe macho juu ya kanisa. Duteramira imiryango yacu. Tuwe macho juu ya familia zetu. Duteramire ubugingo bwacu bwacu. Tuwe macho juu ya maisha yetu binafsi. Mubisanzwe ibyo byose tubikoze neza. Hayo yote tukiyafanya vizuri. Tutosanga ata mwanya dufise. Tutajikuta hatuna muda wo gutakaza. Wa kupoteza. Haleluya. Haleluya. Rero abantu tubona iyo turiko turaja. Watu tunaoona mali abantu bagaciro. Watu wenye thamani. Nta mwanya batakaza. Hawapotezagi muda. Oyaye. Hapana. Umwanya wose. Muda wote. Bamenye igikwiriye gukogwa. Wanajuaga kile chenye maana kwa wakati unaofaa. Wanakifanya. Haleluya. Haleluya. Yesu abahumugisha. Mungu awabariki. Tube maso. Tuwe macho. Tusenge. Tuombe. Nituje mu mosha mabi. Tusingie ndani ya mashawishi mabaya. Tuje mu mosha mabi. Tusingie ndani ya mashawishi mabaya. Ngo dusange twatakaje umwanya. Ngo tukute tumepoteza muda. Nituje mu mosha mabi. Tusingie ndani ya mashawishi mabaya. Dusange twakoze ibyo tutari dukwiye gukora. Tukute tumefanya yale tusingeweza kufanya. Umwanya tugasanga waduheranye. Tunakuta muda umeisha. Imani dufashe cyane. Mungu atusaidie.